less than twenty-four hours when neduoko come out talk say he still get eye for plenty-plenty women and he still get eye for plenty children um mm. now this ogbonge babe wey i dey see so when he stay near neduoko now he come gather courage now he come come out he come talk say even this maid wey i dey see so sef eh say se, he bin wan still marry her add am join him wife collection say di thing wey con make am say u no con gree marry ned my pipu na e be di gist wen i wan give una today hello my correct pipu you are welcome back again to my channel yes so i am back again with another afman ogbonge my name na lady g In case layla na your first time when you dey come across this my channel you never suscribe abeg make you no forget to suscribe and just click that notification bell so that anytime wey i troway we ogbonge gist like this you know i go fit dey busy and yes my people. Hmm. many people go talk say na wow this regina daniel and then the whole whole matter i know go we'll finish for internet my people na so we see am o. na so we see am o every minute now we dey see different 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 updates <laughs> and my people use am make parables say they say old man wen he bring his head come out for public children go take am play band na it be dis nairobi nice, work on because then, we know say he just make interview wen he never too tay wen he come dey talk some things about him married life talk say he get plenty wife and he never marry finish he go still marry plenty join regina daniel because na this regina daniel matter na e he come make im life say dis nediwoko marry of 18 the thing con dey hot so this ogbonge babe the one i dey see so now she con come out now she con talk say she has said say net bin don see talk say he go marry am but this one na wetin make am she don gree na this one she write she con say I can officially state that I am done dating for love I mean am now only available for self-investment intensive funding lo so nediwoko should officially apply somebody con ask am then she con say he did when i was younger but i didnt have sense then <laughs> my people as she talk am na many people come talk say e be like say dis <laughs> babe na ten tion now she dey sick for o because when need make that ten evidio talk say e still get eye for many women e go still marry plenty women and him dey marry them not because say he really love them say he no get that thing one that dey call love you know dey in diary he just dey marry them because say he dey use am to empower the country hey my pipo he say women empowerment say na the only two ways wey go fit have, help the government na the only two ways na im dey show so so when he don pick all the fine fine young, young women when he dey around enter house we no go dey see any olosho again because he talk sey all these oloshos won na dey see if you go from here to here before you reach there you must see one olosho house my pipo if you no know wetin be olosho olosho na pipo wen you visit there dey do akunakuna i no know as i go know na so dem dey call am eh so he talk sey if e be say every men dey empower them like that that is uh, they dey pack all of them enter house you know the thing you no know, go plenty joint you no know, go plenty like that again say all those one wanna dey see na because say dem no see person wey go marry dem no be all of them really be one become olosho ehin <laughs> so like this ogbonge babe come come out o this babe ona dey see so eh her name na princess in case you no know her and you wan know more things about her go her handle oh. her name na iamprincess just type the something the thing go come out you go see her story well they talk say she fair act for that is she be mm, uh, one of uh, bb naija people people won be say they, they go bb naija those days. so she come come out and she come dey talk say the time wen nediwoko approach her wen she still young she, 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 she still be sweet system say he wan marry her and join him wife collection she come talk say no sake of say maybe because say nate get plenty wives but now na she don retire for that kind of level now na. She don't retire for love, love matter. Say na na she won't do one like investment. Since he don't hear Say that the don't talk. Say you know the this thing don't based on love. He go only bring you come house. That is saying he go take and empower you. That is he go arrange your life for you. So she come talk. say you know do say whether the woko will still create really a certain the way where she come be. Now say na na she de available. Say na na she won't settle down my people. I don't know how now. Nah, say that kind matter. Some people say now nah, attention seeker. When well, my people waiting me, I think for that matter be say when and the do that video. In talk say now. Nah, only. vergin nain they ni ehe we non know whethe this one a virgin gay because many people say the way whethe hey see this babe now they no sure say na virgin ehen <laughs> and hen the woko na et don' chop many bab people like uh, uh, chika ik e. he don chop all those people before so all those people dey no be virgin why i talk say no be virgin because uh, chikaike we see am say na big babe man, apart from that one she don fair marry before so if nduwoko dey talk say na only virgin na him dey near my people i dey doubt am say e be like say small small lie dey for the things wen him dey talk because even this chikaike thing today na if to say no nah be say anin di bi wife come out con bring di thing come out make everybody see am say eh, chikaike and nduwoko dey chop their self before na chop and clean man dey for do we for no hear anything at all at all so my people why i bring this matter for now na because many people dey talk say hey Nneduwo co and Reginah Daniel matter don come again hey, una think say this babe wen he just come out now this babe wen he sit there dey call am princess now whether he just dey try to dey make people for just notice am abi una think say na true because una know say need na this one since e fair na the thing go hard us to to judge hey, we no know whether na lie whether na true because this one fair and need na we know say he dey kolo for ladies when it be say them fair so my people make you just all leave your comment at the comment section how you think this matter wetin you think about this matter just drop your own comment my people na here i go hang this matter for today i go still bring una more update this story dey plenty for ground i go dey update una everyday abe if you never suscribe don forget to suscribe and just hit that notification bell for more update and for those of una wen you, you don suscribe ma return a subcriber god go bless una i appreciate una i go leave una for here today i hope to see una for my next video wen una go too take from now have a blessed day bye bye.